Зәңгәр экрандар янына һөйөкле тормыш иптәше, бәхетле әсәй, өләсәй Резида Әхмәт кызы Котлубаеваны сакырабыз. Һиңа нисә яшь кенә булмаһын, 5ме, 50ме, барыбер әсәй кәрәк. Әсәй, ниндәй генә телдә әйтелһә лә, ягымлы һәм иң якын һүз. Минең әсәйемдең исеме латин телендә һавыктыруҙы аңлата. Тағы ла Резида исемен матур, хуш етле, шифалы зәңгәр сәскә йөрөтә. Шуғалыр минең әсәйемдең әйткән һүҙҙәре, кәңәштәре күңелгә шифа булып ята. Резида Әхмәт кызы Котлубаева районыбыҙҙың иң матур ауылдарының береһе Сапыҡ ауылында Әхмәт Сәфиулла улы һәм Хөмәйрә Сингат кызы Хөсәйеновтар ғаиләһендә 6-сы бала булып донъяға килә. 1972 елда Ҡаран 8 йыллыҡ мәктәпкә уҡырға бара. 10-сы класты Исем урта мәктәбендә тамамлай. Хеҙмәт юлын 1982 йылда уҡ башлай. 37 йыл тыуған районында эшләй. Халыҡ әйтмешләй, ҡайҙа тыуған, шунда кәрәккән. Ҡаран 8 йыллыҡ Гавриловка башланғыс мәктәптәрендә уҡытыусы булып эшләй. Артабан 1993 йылдан Мәҡсүт балалар баҡсаһын етәкләй. 20 йыл бар көсөн, йәнен биреп балалар баҡсаһын күтәрә. Шул уҡ ваҡытта ситтән тороп үҙ һөнәре буйынса Бөрө педагогик институтын тамамлай. Тырыш хеҙмәте өсөн ул Башҡортостан Республикаһының Мәғариф алдынғыһы тигән миҙал менән бүләкләнде. Әсәйем бәләкәй ваҡыттан уҡ сәхнә яратҡан. Был һәләте уға өләсәйем менән ҡартатайымдан күскәндер моғайын. Беҙҙең ғаиләлә йырларға, бейергә барыһы ла әүәҙ. Күмәкләшеп, табын артында йырлашып, бейешеп, күңел асырға яратабыҙ. Шуға ла уны сәхнә, мәҙәниәт үҙ яғына тартып алғандыр инде. Бына инде 20 йыл ғүмере Мәҡсүт мәҙәниәт йортонда эшләүгә бағышланған. Ишек алдын тултырып сәскәләр үҫтерә. Баҡса тулы емеш-еләк, йәйен-ҡышын татлы ҡайнатма, компот әҙерләп беҙҙе һайлай. Ҡош-ҡорт, мал-тыуар аҫрайҙар. Әсәйемдең татлы ризыҡтарын, тәмле үлән сәйҙәрен, төрлө-төрлө аштарын ашап туйғыһыҙ. Тәбиғәтте ярата ул. Шифалы үләндәр, емеш-еләк йыя, бәшмәктәр әҙерләп беҙҙе һыйлай. Әсәйем ял итергә лә өлгөрә. Бик матур итеп беҙҙең менән бергә тәбиғәт ҡосағында һыу буйында ял итәбеҙ. Донъя мәшәҡәте күп булһа ла, йәшәүҙәре күңелле ти әсәйем. Ул бер ҙә төшөнсөлөккә бирелмәй. Бар ауырлыҡтарҙы ла еңеп сығып була тип өйрәтә беҙҙе. Уға ҡарап фәһем алабыҙ. Мең рәхмәтлебеҙ ҡәҙерләребеҙгә. Үҙебеҙ хәҙер үҙ аллы йәшәһәк тә, атайым менән әсәйемдең кәңәштәренә ҡолаҡ һалабыҙ. Уларҙың хәстәрлеген тойоп йәшәйбеҙ. Бер генә лә сара ауылда әсәйемһеҙ үтмәй шикелле. Ҡасан ҡарама ул ауыл тормошоноң уртаһында ҡайнай. Әлеге көндә Мәҡсүт биләмәһендә ҡатын-ҡыҙҙар ойошмаһы ағзаһы. 20 йылдан артыҡ Мәҡсүт һайлау комиссияһы рәйесе. Күп эштәрҙә ҡатнашһа ла, яратҡан шөғөлө өсөндә ваҡыт таба ул. Матур паннулар эшләп туғандарына бүләк итә, өйөндә биҙәй. Әсәйемдең район гәзитендә, интернет селтәрендә яҙған баҫмалары ла сығып тора. Күптән түгел 55 йәшлек юбилейын билдәләп үтте ҡәҙерлебеҙ. Байрамың менән тәбрик итеп, һиңә оҙон ғүмер, ҡоростай һаулыҡ, бәхет, шатлыҡ, уңыштар, мөхәббәт теләйбеҙ. Беҙ балаларың өсөн яҡшы әсәй, ейәнсәрҙәрең өсөн мөләйем өләсәй, ирең өсөн яратҡан ҡатын, ата-әсәйеңә бәләкәс ҡыҙ, ҡалғандар өсөн изге күңелле, алсаҡ булып ҡал. Йөҙөңдән бер ҡасан да йылмайыу китмәһен. Беҙ һине яратабыҙ. Хөрмәтле Резида Әхмәт ҡыҙы, күркәм юбилейығыҙ һәм әсәләр көнө менән ҡотлап, ҡыҙығыҙ Әминә, кейәүегеҙ Вячеслав, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ Кира һәм Данила яҙған изге теләктәрҙе йырға ҡушып тапшырабыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Әсәй, тейеп күпме йырланған, күпме шиғыр юлы теҙелгән. Сөнки юҡ шул әсәйҙәрҙән нығыраҡ. Балаларым тейеп өҙөлгән. Нисек кенә әйтеп еткерәйем,
мәшһүр баһын. Тик һаман да